Meka lo masalah ko linoe. Indonesia mato itu lino. Kega na je Mercedes okko kega? Linrunna iya, linrunna. Oh, linrunna. Iya. Pak, makkoni modele'na ko buata mamaling-maling engkaro. Iye. Niga tau? Ya, anu, iye. Waseng iya, muaseng. Jadi mappasengnga, mappasengnga ibu-ibu, bapak-bapak, ko meloki makkibbu-kibbua, tapakanjaki lalo paringerratta. Iye. Aja tamaladde mammaling-maling, kani wassele mammaling-maling dua. Wah, apa idi de? Iya. Maderri bicara tau makkeda. Iyena biasa gare wettunna iye bue mammaling-maling ambo'na. Naga. Mattengngangngi mappanre manila ambo'na ne barempeng. Lah, asekarengngi kapang. Asekareng. Iya. Iyapa Mercedes, makanja mo tu bacana, ambo'na wettunna melo kasi ibu. Ah. Apai makkota apana nalariangngi asu iyaro irunna. Ai de, manengka nalariang asu. Hah? De to? Iya de. Mercedes? Iya. Mabela ni ko masapo kadua ko. Aga ku mutanrai? Hah? Aga ku mutanrai? Pada-pada timunna. Ih, iya dong. Bibir seksi gitu loces. Niga je melo mewa sittoa? Niga melo mewa sittoa? Degaga. De, na materru kaya mewa sittoa bahasanana. Coba ni geri. Hah? Coba ni lawita i. Iko bahasanana patoa, pada mi kuna toa ke Alita. Apa magai? Mamimi. Ya, tuda-tuda ni jolo, iya, saya poso ko matu. Iya, awa jolo pa kita. Ko appona. Wih, engka pale appona. Kegi ko appomu e? Degagai. Dau bawai. Madakkai kasi. Ite kajana maneng anakna to jaji makkukkuae. Cantik-cantik maneng. Ah. Nasaba maringerrani ambo'na. Iya. Ambo'na de nengka maringerra kasi. Ah, maringerra sambokku manengka de na maringerra. Mappammulai bola tu peccu de nengka ga paringerranna ambo'na. Iya, aga mana ha? Oke, baik, Mercedes. Iya. Ucapkan dulu Idi na pura salam kepada segenap penonton. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi di siang yang sangat berbahagia ini. Tentunya bersama dengan kami. Kampung aga sana ya? Hah? Kampung aga sana? Dunia. Dunia di? Iya. Oh. Kampung dunia, dunia. Dunia ini perhiasan. Sebaik-baik perhiasan tentunya ada di Mangki. Iya. Ya. Aga, aga. Aga, aga. Purani. Purani, aga. Purani. Iya. Irahani jolo, jolo. Maestro, musik. Asik. Asik, asik. Asik. Digoyang. 16 gincu napake. Muperhatikan maneng to je waseng. Goyang mokki je waseng na dewa rigagaki. Cemburu ko je kapang apa? Iya. Cemburu ko. Engka mato pasengenna pa, engka ro pasengenna. De to. Awala cemburu nengka je maka cenningnge. Namo tu guru marege-rege mutu cedde. Awala guru marege-rege. Awala cemburu, awala cemburu ko Mercedes. Iya, mari misalnya. Ko bangsana pubene namo ko laleng wedding to yanu. Iya ga, marege-rege tu iye. Ikande-kande. De paga makkatta na okkani carana. Ih. Lesseno je jolo iko, bare naseng tau anak dara. Engka topa ya appona. Pada ko sanroe missengnga mallaga sibawa beneku. De'mi mupahangngi aga palagika, mitai rantena mupake. Hei! Siapa mucelle? Siapa mujumpa? Kegani la? Pada ko sanro, sanna malaga. Sibawa beneku. Demi mupahangi aga palajeka, kita rantena mupake. Ya, digoyang lagi. Asik. Putar. Putar. Iya. Iko burane, tega ada tongemmu. Ada tongemmu. Mulana muaseng, anunna pale benemu. Mudung iya tu rantewe. Mudung rantewe. Kode mupalisi. Ireppa matu ulukku. Tellu-tellu kiloro, mutongko pura lesojo, aja muajaki, ko napitori ko benemu. Hei! Sedi aleku, mewaki sijaki, idi tau dai. Siapa mucelle, siapa mujumpa, malana pubiri. Pada pesan roe, mesang malaka. Sibawa beneku. Demi mupahangi aga palageka, lekai rantena mupake. Oke. Ibu-ibu, tepuk tangannya dulu, ibu-ibu. Ya, cedde mi. Mari minang kelima. Yang meriah dong, ibu-ibu, tepuk tangannya. Ya. Persis tamang kanak-kanak. Tosi, dega apa maruai? Dega sukkuru, sukkuru. Sukkuru ki jere apa mega to mattepuk tangan. Ya, terima kasih yang tepuk tangan. Kita doakan. Ya. Semoga panjang umur, banyak rezeki. Amin. Yang tidak tepuk tangan. Kita doakan juga. Rezekinya ditambahkan suaminya. Nasessani to alena ibu e na tepuk tangan. Pudangngi pale jolo tepuk tangan, ibu-ibu. Tepuk tangan, ibu-ibu. Iti mupaga. Ih, Nita tu. Kuperhatikan Mercedes. Tepuk tangan, ibu-ibu. Ah. Betul. Si pia-pia bak baginda de nulle. Mawata ko je melo pappadaiki. Ini kere tepuk tangan, ibu-ibu. Tepuk tangan, ibu-ibu. Ah, liwa pa ye, madanreng. Ah, anu je jolo je, pakat, Pak. Jolo. Anu jolo je, cek, cek, cek ni. Oh, mau menyanyi, Bapak. Oke, kita sambut Rhoma. Ya, Rhoma Irama bersama dengan Rika Rahim. Ya. Ini tanteku ini. Oh, lah, matoa-toangenni pale di. Berkelana, boleh. Dicoba tak mengapa, gagal jadi pengalaman. Baik, kalau aku salah. Bae, maggeppungi. Engka mopa, engka mopa. Aga. Celeng cappana, celeng. Celeng cappana, celeng cappana. Engka mopa, lasa, lasa. Ayo nemu teppui. Engka mopa tela, aga sana, aga lasana. Ya, aga sana. Lasa, ya. Celengi lasata. Dengarkan dulu. Celeng. Dengarkan dulu. Celeng lasata. Salata, salata. Salata, celeng, salata. Begini ya, jangan terlalu ribut. Engka celeng, Kami datang di sini. Sala, sala. Celengi lasata, salata. Sa, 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 sa. Jadi sabar ya, Bu, ya. Karena itu tadi malam Pak Amir berjanji di sini, ya. Ya, iya. Mak, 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 mak. Matana Mercedes. Celengi lala sasa. Ai, marukka. Cele lala sasa. Salah, salah. Jadi saya panggil anaknya Sancong, ada di sini ya, mana? Anaknya Sancong yang perempuan ya. Saya janji tadi mana? Suruh datang di sini dulu. Engka kusurongi. Suruh datang di sini. Engka salah mani pannasue. Matu. Jolo, jolo. Siagani umuruta? 17. Balik, balik, balik. Oh, ibalik i. Ibalik, ibalik. Oh, 71. Iya, oke. Pekoni, pekoni sang umuruna, nadai pagatangga lana jaji. Tanggala siaga na tau ulang tahun. Deh, pasti deh, nissengi. 32, 32. 32. 32. Oh, tanggal 32. Iya, udah 13. Makkeda, iyaro lagi naseng taunna deh. Ya, anu, ya, ya, agak-agak mi. Iya metto ko layar wita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Napa 24 umuru'na ya? Iya, iya. Aja naka makalaki 17, 24, tambah-tambah itu. 24 kali 7. Woi, dikali sih. Allahu Akbar. Alah, syukur ladde ka. Lantele syukur ladde ka mate nenek sija. Bisa no ka jasakku, bisa no ka jasakku. Ah, de na parellu aku tenang. Bisa no ka jasakku, Pak Toko kamai, bisa no ka jasakku ko. Nale deceng. Nale deceng, tania neneku, kene neneku, iwenni palau racung. Tau are, tau la Dores. Weh, apa de gaga dare'na sibawa kalunna? Makkuaro? Iya, jadi anak racung. Ye. Ini kemana ko tanah? Saka dewanni napitaka fotona. Wah, napitaka fotona Krisdayanti kadang ke wettukku malolo. Ya. Iya, iya, iya. De pabbellang iya, iya. Krisdayanti tu aja. Iya. Fotona Krisdayanti napitang. Iya, kede, engka wettukku malolo ya. De sampai fotoku, tau nggak, ga? Mama karaoke di, mama karaoke. Mama karaoke sakko koe. Jolo, de tamateppe, makkada fotota ero maneng ka berwarna. Na ero wettue, wettunna jaya-jaya mopi, de pagaga foto berwarna. Hitam putih maneng mopa, itai na ballita. Iya, na mappoto ka makkokkoe. Hah? Jolo, de ka fotoku. Ya. Tau ka foto. Wettukku naseng malolo. Mana ka je wettunna malolo. Mana ka berwarna, na de paga koda. Koda mi riolo. Utari gincung. Oh, tari gincung. Iya, madeceng sih. Iya. Iya, nasaba macawe toi wettu loro. Iya. Baik, untuk kali ini kita sambut dulu penampilan beberapa rekan vokal-vokalis kami hadir. Siapa karangan? Kita sambut kembali ada Andi Nur Berbi. Iya, akan hadir untuk Anda dengan tentunya melantunkan tembang-tembang pilihannya. Iya, oke, terima. Aja kasi murejjingi ladde tomatoae. Madosa tokki tomatoae. Nacampuri jaki ja. Iya. Melo si lo anu gare, melo si lo engka si nalawi. Aga sana kampongnge undangnge, undang. Maseleng asa di kotileng kai bergabung, nacampuri jaki ja. Sikuale. Iya, sawirangnge de' nibagi-bagi kah? De' nibagi-bagi sawirang? De' ko kana talolongang istirahat-istirahat ni. Iya, apa matu sapar ki. Iya, tudani jolo nenek. Melo sikuale. Hah? Engka sini menalawi. Iya. Oh, makkoro. De'ga to tawaki. Aja na masalah yo kohe. Tenano. Oh, burung beserta dengan sarangnya ada di sini. He. Iya. Iya, engka ya sarana nabawa leru mana. Engka burung nabawa leru ya. Tenang. Selama burung masih ada di sarangnya. Lesseko. Iya, Andi Nur Berbi, iya. Tenna to gaje, tenna to gaje burung wale, tali makku. Tenna to ga burung wale berubah makku. Oh, ternyata dia neneknya wale. Ya, Andi Nur Berbi yang akan memberikan persembahan lagu spesialnya untuk Anda sambil kita menunggu waktu yang untuk memasuki waktu sholat zuhur nanti. Iya. Iya, salamaki Bunda. Iya, minal aidin wal faizin. Iya. Iya, mohon maaf lahir batin. Nakkodai, alamat dosaku, kayak itu malam kena somo. Ndak jo manre jo nappa lo sikuala. Iya.